Maria 2023 roku. Drogie dzieci, nawracajcie się i przywdziejcie pokutne szaty oraz osobistą, głęboką modlitwę. I w pokorze, poście, proście wszechmogącego o pokój. W tym czasie łaski Szatan chce Was uwieść. Ale wy, dziadki, spoglądajcie na, na mojego syna i podążajcie za nim na kalwarię, poprzez wyrzeczenia i post. Jestem z wami, bo wszechmogący mi pozwala, bym Was kochała i prowadziła ku radości serca, w wierze, która wzrasta dla wszystkich tych, którzy Boga kochają ponad wszystko. Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wyzwanie. Now we are going to kneel down and we are going to start to pray for the operation. I'm going to recommend to Our Lady all of our intentions. Teraz będzie moment objawienia. Maria przekaże Matce Bożej wszystkie nasze intencje, wszystko co mamy w sercu. U Ojca i Syna i Ducha Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, Oče naš koji jesi na nebesima, svece ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena u i, i Sina i Duha Svetog. Amen. Veliča duša moja gospodina i kliče duh moj Bogu mome spasiti, što pogledam da neznatno službenice svoje usačem evo svi narašta i zvati blaženo, jer velika mi dijela učini sve silni, sve to je ime njegovo od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje iskaza znak mišice svoje rasprši okolice umišljene sile zbaci iz prijestolja a uzvisi nezapne gladne napuni dobrima a bogate otpusti prazne prihvati Izraela slugu svoga kako obeća ocima našim spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kraljice mira, Na jedna duga cesta koja vodi sve do raja, to je cesta, cesta mira, cesta mira i ljubavi. Bye. Uh -huh. Moras Sutra Pochi, Sakri Janya, Svoga Buda. Podi putem putem Krista, putem Krista e ljubavi. putem putem Krista, putem Krista e ljubavi. Ma jedno obecnie, dać je opet do I Regina Maria nostra madre, Regina della pace, viva Maria, Maria la regina, Maria nostra madre, Regina della pace. Pani Maria, Pani Maria Przedstawiciel, Pani Wysoka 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 Przedstawiciel, i sve ono što imamo u srcu na poseban način molila sam gospu da zagovara pred svojim sinom isusom za mir u svijetu gospa je molila nad nama na aramajskom jeziku i sve nas je blagoslovila i na kraju Gospa je otišla u nebo znakom križa. Znači ona nas je blagoslovila i otišla u nebu. A zaboravila sam još nešto. Gospa je rekla, sutra na isto mjesto u isto vrijeme. Kiedy Matka Boża przyszła, Maria przekazała Matce Bożej wszystkie nasze intencje, wszystko co mamy w sercu. Matka Boża się modliła nad nami w języku aramejskim, w swoim ojczystym języku. Maria w szczególny sposób poprosiła Matkę Bożą, by się wstawiała przed swoim synem Jezusem o pokój na całym świecie. Matka Boża nas pobłogosławiła znakiem krzyża. I odeszła do, na, na niebo. I też dziś Matka Boża powiedziała, zobaczymy się jutro w tym samym miejscu, w tym samym czasie.